¿Eh? ¿Carbón le pongo? Tirale carbón y tirale un poquito de leña. Tomá, Caracito. Tomá, Coruto. Gracias. No, no quiero hacer algo yo, quiero hacer algo yo. Tirale. ¿Te va a tirar? No puedo hacer algo. Muy bien. Va. Dale, Jano. ¿Va a tirar algo? ¿Una maderita? Sí. Dale, a ver. Ey, le tiro lo que sea. No, tirale tronquitos. No va a tirar un Oh, perro. tirale. Dale, Jano, tirale algo. Ey, esto. Mira, esto puede ser. ¿Qué es eso? Carbón en piedra. Vamos, tirale, dale. Y ahí. Y ahora la botella. No, la botella no, porque es plástico. Se puede quemar. Se va a quemar. ¿Qué le dije yo de que no entren a este sector? ¿El boludo? Vamos. ¿Qué filma? Ahí. ¿Qué filma? Vaca. Ey, agarré una leña de ladrillo. ¿Eh? Agarré una leña de ladrillo. Bueno, Ah, dale. como agarraba Yayo. Muy bien, Pupipero. Ey, me creo con lo que me encontré. Tíralo. Mételo. Malo. Ahí está. Chao. No, para que se cayó. ¿Puedo tirar algo yo? Tirá, dale. ¿Qué hay para tirar? ¡Ay, leña! ¡Ey, se prendió fuego! Muy bien.